lweqt deg wayeg ara iniɣ ṣbaḥ lxir i leḥbab, ssalamu ɛlikum, akken ad seqsiɣ fell-asen, akken ad ten-id-smektiɣ belli, ncallah, aql-aɣ nedder, ad nemlil, ncallah, di lxir. Lakin tenna-hu lɛebd ur yesḥeq ara, yeɛni, ad iɣecc iman-is, neɣ, yeɛni, wigad ixedmen cci-agi ur sɛin ara lfayda. Lɛebd n wass-a yesḥeq-as, ma ixeddem lḥaǧa, ḥaca ma yesɛa lfayda. Tura, a ccix, win ixedmen tamsalt-agi, ad s-nsemmeḥ kan, axaṭer kečč ul-ik ḥnin, ul-ik am rfiq-iw ass n letnin-agi iɛeddan, Rebbi yeẓra, lɛibad, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, ẓran, netta yettru, rfiq-nneɣ daɣen Smaɛil yettru, uɣaleɣ nkemmleɣ-as d imeṭṭawen, dɣa akken nfak nnuba-nneɣ s imeṭṭawen ass n letnin. Lameɛna, ilaq daɣen tura ad ɣ-d-tiniḍ irkel iḍebsiyen i d-tessufɣeḍ d ijdiden. Ilaq ad d-tsemmiḍ ismawen-nsen. Ih, xedmeɣ-d rebɛa diskawat. Rebɛa, sin s taɛrabt-nneɣ n Leqbayel, ɛla xaṭer nekkni nesɛa taqbaylit. Mkul yiwen ad tt-ifhem. Nesɛa taqbaylit, nesɛa taɛrabt-nneɣ nekkni. Ah, taqbaylit. Neḥrec. Ih, taǧazayrit. Lḥer-nneɣ ẓẓerb-d ulac wa s-id-iqerreb. Anɛam. Tura, xedmeɣ sin s taɛrabt. Amezwaru, yeɛni hula hup, yeɛni win iḍilen i ṣṣur. Lmeɛna-s meqqret. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bnat lɣurba. Aḍebsi nniḍen, aǧini, aǧini. Lǧiha nniḍen, ya Zahiya. S teqbaylit, Maison Blanche. Ddunit thewwel. Naɛam. Maison Blanche. Rebbi lmeɛbud. Nectaq lḥer n lejdud. Naɛam. Cekkreɣ tiqbayliyin. Tid i ɣ-d-irebban irkel. Lǧiha nniḍen, yeɛni, tamurt, ad uɣalen, ncallah, ar yexxamen-nsen. A ccix, melmi ara d-tuɣaleḍ ad ɣ-tẓureḍ dagi, bac ad d-thedreḍ akka i leḥbab d ssamaɛin? Ncallah, asmi ara yekteb Sidi Rebbi lɛalamin, ur nezmir ara ad nexdem ayen nebɣa. Nxeddem kan ayen iketben. Ih, ayen iketben, d aḍebsi ajdid ad d-tessufɣeḍ deg ussan-agi, ɛelmeɣ, dɣa ad d-taseḍ yis-s. Arwaḥ, arwaḥ. Akken ad yerr Rebbi lɛalamin iɣriben mkul. Bac ad ten-nqerreb i ssamaɛin merra. Ncallah. Sya waḥed aggur akka neɣ cehrayen, ma yekteb Sidi Rebbi lɛalamin, ad xedmeɣ sin diskat nniḍen, rebɛa janatin d tijdidin, ncallah. Wa, ncallah, d tid ad d-yawin lfayda, kter n tid i d-iɛeddan am netta. Ncallah, ad sɛunt akk lqima, ɛla xaṭer lɛebd yesḥeq-as ad yehder ɣef leṣlaḥ, ad yehder, yeɛni, ɣef lɛada-nneɣ, ssira-nneɣ, tamurt-nneɣ, yeɛni, lemɛica-nneɣ, akken nɛac. Nɛac aql-aɣ d iɣriben, ihi ad nettɛawan iɣriben dagi, lxir ma fiha, s isefra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-yernu Rebbi deg leɛmer, deg zzin, deg kullec. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Twalam a leḥbab d ssamaɛin belli d lekdeb, ayen akken i lexbar-nni i iɛeddan dagi, lexbar i yessawḍen armi mkul timura, mi nekkni ɣ-t-id ɣef lmujat-agi i yinla, 31 d 41 lmitra. Twalam, teslam-d i Ccix Lḥesnawi, tura dɣa ad awen-d-ihdu yiwet leɣna i kenwi merra. Dɣa akka ad s-iniɣ i Ccix Lḥesnawi, aɛṭak ṣṣeḥḥa, mreḥba, ass nniḍen, melmi k-yeɛjeb, tiwwura ldint, lɛeslama. Allah ibarek a sidi, sslam fell-awen a leḥbab, bqaw ɛla xir a syadi, a syadati, akken ma tellam, a ɣ-isemlil Rebbi di lxir.